Okay, nganong single man ka? Kay ako manggunggaon-naon ang akong priority or schooling. Unsa day priority din nimo? Ang mag-eskwela o makapasar o mo-graduate. Ibagsak makasi mong maestraw niya. Ay, kwan siya, batuon. Nanawagan ko sa maestra ni bagsak na niya. Ha? Wait lang. Ang pagiging single ba choice nimo or karma? Ay, choice. Anong choice man nimo? Marami akong pagpipilian pero pinili ko talagang ang Magunsa. Ay, Magunsa. Pero klaro man sa choice nimo. Oo, yaba. Nganong single man ka? Kaya wa man ko yuyab. Gaba ang tawag ana. Dili man. Dili unsay tawag ana? Wala, happy lang. Happy lang ka. Oo. Nga wala kay uyab. Oo, syempre. Wati pa ko imong mauyab. Ay, dili ko Wa choosy pa. Dagan mo ko kwarta. Wala ko labot sa karta. Nga naman. Importante magpa. Basta ducks. Aha. Huh? Mapa-happy? Choice ba nimo or nakarmahan ka nganong single ka? Please na ko. Choice nimo. Yes. Klaro man sad kayo nga choice nimo. Ay nganong single man ka? Ang priority sa akong kinabuhi kay maman kog eskwela. Mama nag eskwela. Isya. Wati pa undangon kasi mong mama. Magtabang-tabang na lang ko sa balay ng mga trabaho nun para dili sa labdon ilang ulo. Wala ba ilang ulo permente pag naka? Kay dagan gud kay may problema gud ya. Sa problema nimo? Dili kang mga dagan kay may utang, Utang, mga financial, ora na spiritual. Wala emotional, wala pod. Choice nimo nga mahimong single or karma? mga karma na lang ya. Karma? Kabalo kasi tawag ana? Gaba. Okay, kabalo ka. Nganong single man ka? Kay wala may uyab. Wala kay uyab? Wala. Ang tawag ana gaba. Choice ba nimo nga single ka or karma? Choice. Choice nimo. Sa kagwapa nimo choice naggipili nimo Choice. or nakarmahan ka? Choice lang. Nganong gipili man nimo nga single ka? Ay para maka-focus sa pag-eskwela. Nganong single man ka? Wala kay nagduha-duha ko sa kuha. Anong wala maka nagtulo-tulo? Dili pwede oy. Dili Bukid pwede. man. Pero ang pagiging single ba choice nimo or karma? Choice nga karma. Kung unsa man jud, choice or karma? Choice nga karma. Akong gigusto pero Nakarmahan ka. Oh, Ang tawag ana unsa? karma. Nganong single man ka? Kay di sa ko maguyab-uyab para makabalo ko sa akong future phone nga mahuman guro ko. Kay balalag bugok basta bira. Nakasulti sa imo ha. Unsa man na sir? Ako man imong future. Sana all. Choice nimo nga mahimong single or karma? Karma. Nganong nakarmahan man ka? Kay hilig kay kog binuang sir. Hili ka. O basing gold digger ka. Dili sad sir ay buotan ko sir pero masama na lang mga laki kung wala gyud kay gusto saya. I-force nimo ko galingon magdugo sir Magdugo. Sada madanang mudugo. para bira. O para dira. Okay. Nganong single man ka? Alang kay malang bugas. Mahal ang bugas o mahal nimo siya? Mas mahal pa ang bugas. Mahal mo siya kay wala man kanya gimahal pod. Murag ana jud. Kana jud. Pero inani, choice nimo or karma? Karma manggoro. Karma. Kay na di kay gibot nga dawtan sa una. Choice na dito day choice. Unsa man jud, choice o karma? Choice day choice. Choice. Okay, nganong single man ka? Kay nasakitan ko sa una. Pero choice nimo or karma? Choice na ako. Choice nimo. Isa karma. Klaro man. Nga choice nimo. Unsay pinaka-weird nimo nga gabuhaton na single? Bye. Unsa? Le na Unsa? lang. Le na lang, le. Unsa ba naulit nako? Unsa? Tanaw porn. Talo ka porn? Unsay pangalan sa porn nga website? Big, oh. Big usa ka big. Big.com. Big.com gutan mo ka na? Big notes. Manyakis bastos. Unsay pinaka-weird nimo buhaton na single? Ang magsigig binuang sa mga girls. Sige bila ka sa girls. Kay kung Sa single itsura nimo murag dili man nagsaba yo. man nga naman. Yeah, kana bitong kung kang single ka, pwede man ka makig-istorya-istorya sa lain pero pag dili ka single, choice na nimo gaba na. Choice na. Gago. Unsay pinaka-weird nimo nga buhaton as single? Weird nga waton. Oh. Nasaktan siyang mama. Asak pa nakasukad. Walang Dili ka o kagi. ang gajakul.
Question, unsay pinaka-weird mo nga gabuhaton na single? Bugay-bugay. Bugay-bugay. Sa pa? Kakalasi pa ni kamot. Kamot sa kayod-kayod lang. Kayod-kayod? Kagaling yung paningkamot. Asa makagakayod? Sa kwan. Uy, unsa man na, uy! Murag wala lagi ko kagets ana. Sabaw-sabaw lang. Sabaw-sabaw. Murag unsay pinaka-weird mo nga gabuhaton na single? Magsige ko panghinlo, kapoy Unsay imong ginahinluan imuha? Ha? Imuha imong ginonluan. Oh, manghinlo po ko sa akong kagalingon, manghinlo po ko sa mong balay. Kay Unsay pinaka-weird mo nga ginabuhat na single? word ka nang mag... Wala mo ko nakabot. Okay, bata. Buhaton na to niya. Dili ko na kay kwan, ako'y char lang. Nakay unsa? Nakay ka char? Hulo eh. Sige, unsa nga pinaka-weird nga imong ginabuhat na single? Kanang mag-istorya ko sa kwarto nga ako ra isa ano single ko. Basin buang ka. Usahay. Usahay, buang sa iya. Pero wala ka na ginakuluyan. Dili pwede sa ako. Joke lang. Joke na day. Pero okay ra gyapon tinuod. Ayo di. Dili. Unsay pinaka-weird mo nga gabuhaton na single? Magkaon sa Unsay imong kakaunon ang imuha? dili sad ka nang Unsay imong kakaunon? kuan ang kanon. Ako ra isa magkaon di ay. So mo na pinaka-weird mo nga gabuhaton na single. O kan. O. Kung nari ka FDI, Kami duwas. kamo duha. Pero single man ka, ikaw ra isa. O ako Next question. Unsay pinaka-weird mo nga gabuhaton na single? Kana maglakaw ako ra isa. Maglakaw ka isa. Weird kay. Maguldingan kasi mong kamot ano. Unsa pagyud sa pagyud? Kana Unsa dem ginabuhat pag pag naglakaw ka nga ikaw ra isa? sipa lata. Sipa lata. Apili na lagsako. Kung makauyab ka, gwapa nga tambok or sexy nga niwang? Ay, kana na lang gwapa nga tambok. Nga naman. At least tambok tapos gwapa. Tambok gwapa. O na pa kay unglan. Choosy kay ka. Bala no. Kung makauyab ka, unsay pilion nimo, gwapo nga tambok or wangkig nga nay abs? Gwapo nga tambok. Nga naman. Kay malaman. Gusto kag uyab nimo murag gasol. Dili sad. Pero nga tambok man. Kay para nay kumot-kumuton. Ay kumot-kumuton. Nakabangutanan nimo. Ang imuha nakumot na. Imuhang buhok. Buhok. Nakumot na niya. Ako buhok. Pero nakumot na nimo ang iya wala pa. Nakumot na. Kung makauyab ka, unsay pilion nimo, gwapa nga tambok or sexy nga niwang? Tamsi. Ang gwapa nga tambok. Ano man? Gusto ka murag gasol imong uyab? Pili kay Diyan kay kalan sa dengan siya kay kapikapon niya ba. Dahil gabi kapon. Sa imo di ay. Ang Wala siya kapon sa imo ha. Jut daw ka. Ay, kamutan nimo. Kung makauyab ka, unsay gusto nimo? Gwapo nga tambok or wangkig nga nay abs? Or Anong or man? wala man ko ganan silang duwa. Anong wala makaganan sa duwa? Wala lang. Kay wala man sa interesado sa imo. Okay na nay, kasabot mo. Gusto ko katong lalaki nga nay respeto eh. Ay respeto. Wanda yon kaning bastoy katanan eh. Ay kung pa-cute-cute eh. Sige, unsa man jud? Bitaw katong nay respeto. Ay respeto. Respi 1 di ay. Pwede gyapon respeto. Respi 3 pwede. Question, kung makauyab ka, unsay gusto nimo? Gwapo nga tambok or wangkig nga nay abs? Bahalag tambok ug wangkig nga walay abs basta kay buutan ug loyal sa ko. Sa kabutan. Loyal ka ng sakok. Oh, royal sir pero loyal to siya. Pero ikaw loyal ka. Usahay. Usahay, so katuloy gyapon ka. Gago! Kung makauyab ka, unsay gusto nimo? Gwapo nga tambok or niwa nga nay abs? Gwapo nga kuan mo hilig og abs ki. Abs di ba na makaon ka ng kuan ba? Gusto ko og tambok nga dili as in gwapo. Ah. Kanang para kuan sa ba nang higda ka na kay online. Pag So gusto ka uyab no? Nakusulti nimo, dili uyab yung pangita. Unlan imo kailangan. Anong gwapo nga tambok man? Gusto kag ang imong uyab murag gasol. dili ba as in tambok kanang normal lang ba nang mahag bitaw siya nga Mahag. fit kay nga hag. Pero sa dili makanya ihag. Ano ko labot basta ako mohag sa iya. Kung makauyab ka, unsay pilion nimo? Gwapa nga tambok or sexy nga niwang? Tambok ra balag di gwapa. Nga naman. Ganahan lang kog mga tambok. So gusto nimo pangit? Dili man pangit. Nga naman, nganong tambok Wala man nimo may gusto? pangit gihimo sa Ginoo. Gusto lang. Unsa lugar ka? Unsa lugar ka? Depende man sa abay. Ah, depende sa ako. Nakalamang ko gamay. Dili ay. Kung makauyab ka, gwapa nga tambok or sexy nga niwang? Gwapa nga putot na lang.
Nganong gwapong putot man? Alang kay caring niya, yung personality kay grabe ka kon. So kaming mga tag-as dili minana. Dili may nga na. So wala na sa mua. Wala na sa inyo. Mas anday si Gina, waling na crush na ko na. Gimension gyud do.